Sebuah keyboard tuh memiliki fungsi yang memang nggak bisa dipisahkan, terutama dalam segala kegiatan yang berhubungan dengan PC ataupun laptop. Dan nggak ketinggalan juga dengan kegiatan gaming yang memang berbasiskan PC, apalagi berbasiskan laptop. Karena jika tidak didukung dengan keyboard yang mumpuni, maka feel gamingnya tuh akan kerasa kurang, atau bahkan nggak berkesan sama sekali. Nah, oleh karena itu, kali ini setelah beberapa bulan lamanya ya, Pichel tuh bersyukur karena kembali kedatangan lagi sebuah keyboard gaming mechanical yang masih baru banget dirilis dan masih gres banget. Besutan dari brand Digital Alliance dari seri Mecha. Seperti apa detailnya? Let's check it out! Halo guys, balik lagi bersama Pichel, dan seperti yang sudah Pichel bilang barusan, bahwa kali ini kita akan membahas sebuah keyboard gaming mechanical dari Digital Alliance, yaitu DA Mecha 8X Plus Gaming Keyboard. Seperti biasa di review kali ini, Pichel akan bahas mulai dari packaging, isi paket penjualan, tampilan keyboard, detail teknis, serta bagaimana feeling pemakaian Pichel setelah beberapa lama mempergunakan akan keyboard ini. Jadi, mari kita duduk manis dan kita mulai reviewnya. Mulai dari paket penjualannya, di sisi luar nanti kita akan langsung dihadapkan dengan kotak karton berwarna dominan putih hampir di seluruh bagiannya. Pertama kali di bagian depan, kita nanti akan dihadapkan dengan penampakan full dari keyboardnya, beserta juga dengan logo Digital Alliance di bagian kanan atas, beserta dengan nama modelnya yaitu Mecha 8X Plus yang berwarna abu-abu tua di bagian tengah atas. Dan gak lupa juga ada beberapa fitur yang menjadi selling point dari keyboard ini. Itu tuh berada tepat pada bagian tengah bawahnya. Kemudian pada sisi kiri dan juga kanannya terdapat hal yang serupa, yaitu hanya ada logo dan teks ya dari Digital Alliance. Lalu pada sisi belakang, di sini nanti kita bisa lihat seperti spesifikasi lengkap dari keyboard gaming ini, dan juga beragam dari key mappings untuk keyboardnya. Di sisi atas nanti kalau kita lihat hanya ada teks yaitu Mecha X8 Plus, dan juga checkbox untuk jenis warna switch yang kita dapatkan. Dan pada sisi bawahnya hanya ada teks bertulisan Enjoying Being Pro. Lanjut ke bagian isi penjualannya, di mana nanti di dalamnya kita akan langsung mendapatkan sebuah buku manual dan juga garansi, unit keyboard yang dibungkus oleh plastik, sebuah kabel braided USB Type-A kepada USB Type-C sepanjang 1,8 meter, sebuah keycap spooler, sebuah switch puller, dan sebuah replacement switch. Selebihnya nggak ada apa-apa lagi dalam paket penjualannya. Lanjut ke bagian desain, keyboard gaming ini sendiri datang dengan pembawaan yang cerah dan juga ceria. Beda dengan kebanyakan keyboard gaming yang pernah Pichel bahas ya. Karena keyboard ini itu tuh full berwarna putih tanpa adanya aksen-aksen gaming yang terlalu mencolok. Pada bagian atas nanti hanya terdapat deretan keyboardnya saja dengan keycap berwarna sama dengan base color dari bodinya, dan plus juga dilengkapi dengan font berwarna putih keabu-abuan yang dicetak secara transparan. Dan di sisi kiri atas terdapat juga sebuah knob multimedia yang berbentuk silinder berwarna silver dengan matte finish. Knobnya ini tuh meskipun terlihat mewah, tapi memang ternyata terbuat dari bahan plastik yang cukup tipis dan memang terasa agak gimana ya? Kayak pas kita pegang gitu baru nggak terlalu kerasa premiumnya. Fungsi knobnya ini nanti Pichel sebenarnya akan bahas lebih lengkap di bagian fitur, jadi teman-teman tungguin aja. Lanjut pada bagian desainnya, pada sisi depan nanti hanya terdapat satu port USB Type-C sebagai konektor kabel keyboardnya. Dan nanti di sisi belakang, sisi yang dekat dengan tubuh kita, hanya terdapat teks di bagian kanan berwarna abu-abu gelap yang bertuliskan Mecha 8X Plus. Sementara di sisi kanan dan kirinya ini relatif polos aja, dan sedangkan kalau kita beralih ke bagian bawah, terdapat 4 bantalan karet yang berfungsi sebagai kaki-kaki dari keyboard ini. Dan plus ada informasi stiker bertuliskan Mecha 8X Plus di bagian tengah dan 2 buah height adjuster di bagian kiri dan kanan dari sisi bawahnya ini. Nanti height adjusternya ini tuh bisa kita gunakan untuk meninggikan keyboardnya sebanyak 2 level ketinggian. Jadi ini lebih baik dibandingkan yang biasa, cuma 1 level aja. Lebih lanjut di bagian layout, keyboard ini sendiri mempergunakan mode layout yang dinamakan 75% Evolution Layout dari Digital Alliance, di mana terdiri dari total 82 keys atau 82 tombol. Keren ya namanya. Tapi sebenarnya secara umum sih layout ini hanya menggunakan 75% dari layout keyboard desktop standar. Dan secara keseluruhan layoutnya ini tuh 5% lebih kecil dari TKL keyboard atau 10 keyless keyboard,
yang rata-rata mempergunakan layout rata-rata 80%. Makanya ini dibilang evolution layout karena memang size-nya yang nanggung. Kalau masih ada yang bingung, jadi layout 75% itu tuh sebesar apa? Sini Pichal kasih tahu. Dimana dimensi keyboard gaming ini tuh sekitar 33,2 dikali 13,3 cm dengan ketebalan sekitar 5 cm dan bobot sekitar 815 gram saja. Nih, teman-teman bisa lihat sendiri ya. Ini Pichal sudah jajarin dengan keyboard Digital Alliance Black Ruby Rainbow yang sudah pernah Pichal review tahun yang lalu, di mana mempergunakan full layout. Pichal bikin begini biar teman-teman at least dapat gambaran komparasi bentuk keyboard gaming ini, di mana dia jauh lebih compact dan kayaknya enak banget lah dibawa kemana-mana. Jadi karena layout tombolnya tuh adalah 75%, maka konsekuensinya tombol-tombol number pad sudah pasti dihilangkan ya dari keyboard ini. Dan keycaps-nya juga masing-masing diperkecil hingga berukuran 1,4 cm dan menggunakan profil OEM dengan ketinggian 11,9 mm. Sedikit lebih kecil dari keycap keyboard laptop rata-rata, yang dimana biasanya rata-rata keycaps-nya kan berukuran 1,5 cm. Selanjutnya dari sisi build quality-nya, secara keseluruhan bodi laptop ini terbuat dari material plastik ABS. Dan ini juga nggak lupa dengan tambahan plat metal sebagai base keycaps-nya. Struktur bodinya ini sendiri Pichal bisa bilang firm dan juga solid. Flex dan hal-hal yang agak ngebengkok-bengkok itu nggak terlalu nampak lah di area-area yang berpenampang lebar. Karena sejujurnya karena material ABS ini, walaupun dia lentur ataupun juga mudah dibentuk, namun dia bisa secara struktur lebih kokoh. Tapi kelemahannya bahan plastik ABS ini akan sedikit menguning lama-kelamaan akibat mungkin paparan sinar ultraviolet dan sinar matahari. Tapi kalau misalnya kita nggak mungkin ya main PC di luar gitu ya, di panas terik gitu. Kan nggak mungkin, di dalam ruangan juga kayak begini. Jadi aman. Dan yang uniknya, meskipun build quality-nya terasa solid, namun keyboard ini bisa kita tear down ataupun pretelin dengan mudah. Ini karena tidak adanya sekrup ataupun baut yang menjadi penyambung antara part-part pada keyboard ini. Jadi buat teman-teman yang mungkin tangannya nggak bisa nganggur, bisa nih, kayak mungkin lagi mau ngabisin waktu, bongkar-bongkar keyboardnya, terus coba rakit lagi, ya. Terus bongkar lagi, rakit lagi, sampai benar-benar nggak bisa hidup. Ya, macam-macam kayak model kit Gundam keyboardnya gitu ya. Dan terakhir untuk interface-nya sendiri, keyboard gaming ini tuh hanya support pemakaian via kabel dengan interface USB Type-A ataupun Type-C. Seperti yang Pichal bilang tadi, kabelnya keyboardnya ini tuh model yang detachable, alias bisa dicopot-copot. Jadi kalau misalnya kabelnya kenapa-kenapa, ini kita bisa ganti dengan kabel yang lain secara lebih mudah. Sebenarnya secara material pun kabelnya ini masuk ke dalam kelas yang awet, di mana sudah mempergunakan akan bahan braided dan juga memiliki panjang sepanjang 1,8 meter dengan USB Type-C kepada USB Type-A. Jadi aman lah buat kita pasangkan kepada PC di rumah yang memang ditaruh di posisi yang agak jauh dari monitor. Setelah ngomongin desain, kita akan masuk ke bagian poin utama dari keyboard ini, yaitu switch-nya. Ya, memang karena keyboard ini bertipe mekanikal, jadi sudah pastilah dilengkapi dengan switch mekanikal sebagai input triggernya. Ya kan, nggak mungkin yang keyboard mekanikal isinya membran, nggak mungkin juga. Masih langsung kita roasting dari awal. Lalu secara bawaan, keyboard gaming ini tuh hadir dengan 3 varian yang mempergunakan switch dari Otemu, di mana ada Otemu Blue, Red, dan juga Brown. Dan kemudian keyboard yang Pichal review kali ini tuh dia mempergunakan switch yang brown ataupun yang coklat. Kalau menurut web dari switchandclick.com, maka switch Otemu Brown ini tuh bertipe tactile dengan actuation force sebesar 55 gram dengan travel distance sepanjang 4 mm. Dan tipe switch ini tuh adalah tipe yang Pichal banget karena kalem di antara ketiga switch yang dihadirkan dan yang paling cocok untuk digunakan dalam aktivitas mengetik. Gimana? Pichal kan kayaknya cocok ya jadi anak yang kalem. Anak cool. Bang. Ditambah lagi, keyboard gaming ini juga sudah dilengkapi dengan adanya gasket mounting berbahan karet yang diletakkan di antara metal plat di sisi atas dan juga PCB keyboardnya. Gasket mounting ini nanti berguna untuk menghindari antara benturan cap dengan body keyboard, sehingga aktivitas mengetik tuh jadi lebih fleksibel dan juga menghasilkan suara yang jauh lebih soft dan lebih minim dibandingkan dengan keyboard-keyboard mekanikal yang tanpa gasket mounting. Sehingga DA berani mengklaim keyboard ini itu bisa bertahan juga hingga 50 juta kali pemakaian. Mantap nggak tuh? Pichal udah coba sendiri sih waktu mengerjakan skrip video ini. Feeling typingnya memang nyaman banget, suara ketukan-ketukannya juga nggak terlalu berisik. Walaupun memang masih terdengar karakter suara keyboard mekanikalnya, tapi nggak kayak Blue yang kayak... Tapi sayangnya soket switch yang digunakan pada keyboard ini tuh bukan yang bertipe universal. Jadi kalau misalnya memang switch-nya rusak, maka teman-teman hanya bisa mengganti dengan switch dari Otemu. Walaupun setelah kita coba
cross-check lagi, ada beberapa reviewer yang mengatakan bahwa ini sebenarnya bisa ditukar dengan Switch Cherry, ya misalnya gitu ya. Tapi memang nggak disarankan, karena bentuk soketnya yang tidak universal. Dan secara panjang lebar suara Switch yang tadi, buat teman-teman yang mungkin penasaran, berikut ini adalah contoh suara yang dihasilkan oleh keyboard DA Mecha 8X Plus Gaming Keyboard. Check this out. Selain deretan switch keyboardnya ini, ada satu lagi nih yang bisa berfungsi sebagai input trigger pada keyboard gaming ini, yaitu knob multimedia yang ada di sisi kanan atas dari keyboardnya. Knob berbentuk silinder ini tuh berfungsi sebagai multimedia controller, yaitu volume up dan juga volume down jika kita putar-putar, ataupun play dan pause jika kita klik dari knobnya. Kalau buat Pichel ini sih jelas berguna banget ya. Jadi nggak usah tuh ribet-ribet lagi pakai yang kayak mouse buat ngecilin ataupun ngegedein lagu yang Pichel dengerin. Atau mungkin buat yang rata-rata di keyboard adalah apa? Cetak, turunin volume. Cetak, naikin gitu ya. Dan buat yang penasaran, seperti ini nih contohnya. Pichel kasih tunjuk. Kemudian lebih lanjut, di bagian internal, keyboard gaming ini sendiri mempergunakan soket 5 pin bertipe north facing pada PCB boardnya, yang artinya LED RGB yang ada di sisi atas dari switch-nya, sehingga ini akan lebih mantap gitu, lebih terang. Karena itu, kalau seandainya teman-teman mau mengganti cap-nya dengan cap yang lain yang jauh lebih fancy, pastikan dia ini juga yang sudah support dengan soket bertipe north facing ini. Karena kalau kita sampai salah beli, maka rugi banget. Kita nggak akan bisa pasang kepada keyboard gaming ini. Dan ngomongin soal LED keyboard gaming ini sudah tentu dilengkapi lah dengan RGB yang bling-bling favorit para gamers sejagat raya ini untuk meningkatkan FPS hingga 100, 200, 300, 400, 500 FPS. Yang penting walaupun nge-lag, pakai RGB. Kerennya lagi, LED RGB-nya ini tuh bisa kita aktifkan tanpa menggunakan software tambahan apapun. Jadi semua cuma tinggal plug and play kepada PC ataupun kepada laptop dan langsung deh. Semua LED RGB-nya itu bisa kita atur. Hal-hal seperti kayak contohnya tingkat kecerahan, ini ada 3 tingkat kecerahan yang ditawarkan dengan menggunakan kombinasi FN plus arrow up atau panah atas gitu ya, atau tanda panah bawah untuk mengatur tingkat kecerahannya. Dan gak hanya itu, karena untuk cycle pada RGB theme-nya ataupun tema RGB-RGB-nya ini, maka kita bisa gunakan kombinasi FN dan juga tombol insert yang ada di bagian bawah dari knob multimedia. Di sisi sini sih sebenarnya tersedia cukup banyak ya RGB theme yang bisa teman-teman pilih. Kayak misalnya Wave, Breathe, Strobo, Rainbow, dan masih ada beberapa template lain. Nggak sampai di situ aja, karena setiap theme ini bisa kita custom lagi pilihan warnanya dengan menggunakan kombinasi tombol FN dan juga panah kanan. Jadi teman-teman diberikan sekitar puluhan kombinasi RGB theme yang bisa teman-teman gunakan dan juga sesuaikan dengan ya selera masing-masing lah. Overall, menurut pendapat pribadi Pichel, DA Mecha 8X Plus Gaming Keyboard ini merupakan sebuah keyboard gaming kelas menengah yang cocok banget nih buat kita, teman-teman yang mungkin baru mau nyicil buat ngelengkapin gaming gear level pro-nya. Karena dari spesifikasi dan juga beberapa fitur yang ditawarkan, dan plus juga dengan harganya sendiri, maka keyboard gaming dari Digital Alliance ini sudah hampir mendekati level dari pro, tapi jelas dengan harga yang masih terjangkau. Ya memang itu kan tujuannya Digital Alliance. Budget level, tapi kualitinya pro, bro. Karena untuk harganya sendiri, keyboard gaming ini tuh dibanderol dengan harga 500 ribuan aja di toko-toko online resmi Digital Alliance. Jadi, nggak usah khawatir akan sampai bangkrut-bangkrut gimana gitu. Kayak, mungkin beberapa dari kita ada yang kayak, beli keyboard aja sampai 2 juta, 3 juta, 5 juta gitu ya. Iya, saya mengerti. Dan buat teman-teman yang mungkin berminat dengan produk ini atau mau cek produknya, bisa cek nanti di description yang Pichel akan cantumkan di bawah ini. Jangan lupa juga untuk like dan share video ini, plus juga kunjungi sosial media kita seperti Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Hello, ataupun website kita yaitu pichelmediagroup.com. Dan teman-teman sekalian, teman-teman juga bisa kunjungi YouTube channel kita yang bahas soal game yaitu Pichel Main Game, di mana beberapa hari yang lalu Pichel baru aja ngerilis video terkait dengan aksesoris dari Nintendo Switch dari Dobe. Dan kalau misalnya teman-teman mungkin yang penasaran tentang cerita di belakang dari Pichel, bisa kunjungi juga YouTube channel kita yang bahas soal vlog ataupun kehidupan-kehidupan sehari-hari Pichel, yaitu di channel PMG Fabs. Jadi itu udah video Pichel kali ini. Thank you guys for watching. I'll see you in the next video. Bye-bye! Tapi menarik loh, sebenarnya menarik loh. Maksudnya, kita tuh nggak semua orang gitu bisa kayak ngeluarin
uang 1 juta 2 juta buat keyboard gitu.